Hola amigos de YouTube. Bueno, un ratito. Ha contestado un momento. Bueno, les enseñaré a cómo instalar los iconos token white en el TuneUp Utilize 2010, así como esto. Bueno, lo primero que tienen que hacer es irse a este link que le dejaré en la descripción del video. Bueno, como ustedes saben, le dan a descargar ahora, esperan los segundos que expide y lo descargan. Bueno, le dejará un archivo RAR, le dan a extraer aquí. Y le dejará una carpeta, lo abren acá hay una imagen de vista, de la vista previa, y eso es lo más importante. Bueno, eso lo borran, hagan lo que quieran. Bueno, a esta le dan clic derecho y abrir. Esto lo cierran y esperen, y se les abrirá el TuneUp Styler. Le dan a componente del sistema y se están instalando los paquetes. Y miren cómo está el menú inicio, el explorador, tipo de archivo, panel de control. Le dan a aplicar y esperan. Esperen que se actualice. Ya. Lo cierran y mira el archivo RAR que estaba acá de color negro, por esto en esto. Y abriré y miren cómo ya está los iconos token white. Bueno, ahora el disco lo suelte, mira cómo se ve, las carpetas, todo eso. Bueno, ese era todo y un adiósito.